Kamu cek bini bau. Anak bau dah. Kalau bini bau itu anak bau. Guys. Oke, sebelum nonton jangan lupa like dan subscribe. Ini mau potong pohon, lampunya bohong, airnya dalam. Suasana sore di Sedanau Amawai. Tati tawon, kalau ada tawon. Hamam. Ayah memblokir jalan. Oke. Kak Zea kan naik situ kan terbuka. Jadi kau bawa tutup je kali Zea. Masuk kat jalan kali, kat air kali. Jom sebelah situ Kang. Sebelah situ. Sana di Sedanau guys. Ini di sana ujung sana guys. Tuh. Kalian bisa lihat. Oke. Jom dekat benu kat rumah. Tutup kok itu tempat. Guys. Oke guys, kita akan coba lihat di samping. Jeng. Aha. Guys, so di sebelah sana guys, airnya udah naik ya guys. Tuh nggak kelihatan. Oh ya guys, mau tunjuk ke ada tower itu yang tinggi itu. Astaga, itu adalah tower sinyalnya. Airnya udah dalam guys. Guys, keadaannya guys. Dan anjing. Oke guys. Ya guys. Ingin. Wih guys, tinggi. Guys, airnya udah sampai ini, udah sampai begini. Guys, udah sampai begini. Oke. Malam. Kemungkinan guys, malam ini airnya udah sampai di jalan jam 10.30 guys. Kemarin aku tidur di 11. Oke. Airnya sampai di sini 11. Di sini. Oke. Guys, sekian dulu video kali ini guys. Udah maghrib juga guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya, jangan lupa like and subscribe-nya. Oke. Bye bye.